الحمد لله الذي أرسل رسوله ليتمم مكارم الأخلاق. والله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير البرية الذي لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن تبع رسالته العزيزة. أما بعد. Jamaah singgan sidang pendengar dakwah Islamiyah dalam momentum penutupan MTQ ke-7 Gampông Babah Lhong, marilah sama-sama kita memuja dan memuji Allah nyang mantong geupeuudeb geutanyoe ureuëng syik lôn ban bandum. Kita sedang berada dalam momentum Hari Raya Aidil Fitri, nyang mana cukup le sahabat geutanyoe, sangat banyak tetangga, keluarga, saudara, bahkan guru-guru kita yang mereka kadangkala bisa hidup dalam bulan suci Ramadan, tetapi tidak bisa menikmati indahnya lantunan takbir di malam Hari Raya Aidil Fitri, tidak bisa menikmati bagusnya perayaan Aidil Fitri, khususnya yang berada di tempat kita. Kenapa? Karena Allah kadangkala ka awai geucok nyawöng ureuëng nyan ban bandum. Bagaimana kita paham betul seorang ulama karismatik Aceh di wilayah geutanyoe yang bernama Abati Bulok Blang Ara. Beliau berada di tengah-tengah kita. Malamnya masih sibuk beribadah, mantong geuseumbahyang tarawih, bahkan yang disampaikan oleh para muridnya, yaitu ketua umum ataupun murid-murid senior yang berada di dayah tersebut. Abati, salat tarawih kadangkala mampu mengalahkan kita sebagai manusia yang awam. Mampu dipeutalo geutanyoe pakon? Karena Abati salat tarawih 20 rakaat dan witir beliau bukan tiga rakaat. Bahkan geuwitir lé Abati dalam kondisi aki ka leumoh, neudong han ék lé, sampoe trok 11 rakaat. Antusias beliau untuk mengerjakan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Ta'ala ini masih berbekas dalam pikiran kita. Tapi sayang, beliau sudah kembali ke hadirat Allah. Tameulakée bak Allah, beuluwah kubu droeneuh nyan, amin. Neubi beugeutamong dalam syurga, amin. Dan selanjutnya ureuëng syik lôn ban bandum, beulahé ureuëng-ureuëng generasi di Gampông Babah Lhong nyoe yang merupakan di bawah Kecamatan Kuta Makmur ataupun yang lebih dikenal titik ibu kotanya Bulok Blang Ara. Semoga akan lahé generasi pelanjut estafet ulama karismatik yang sudah kembali ke hadirat Allah. Begitu juga ureuëng syik lôn ban bandum. Na kadangkala di antara geutanyoe, ureuëng syik geutanyoe nyang geuwoe bak Allah Ta'ala bak menjelang malam-malam uroe raya Aidil Fitri. Bahkan na sidroe sahabat ulôn tuan di Blang Naleueng Mamèh, imum gampông yang bernama Teungku Ridwan. Beliau menghembuskan nafas terakhir pada Jumat ketiga, tepatnya dalam bulan suci Ramadan. Ci neubayangkan ureuëng syik lôn, malam nyoe berapa bahagia kita, mampu kita bercerita, tertawa, canda dengan para orang-orang yang kita rindu, yang kita sayang, baik itu keluarga, orang tua, sanak saudara, dan semua orang. Kita bisa senyum, lebih-lebih kita bisa berkumpul dalam satu wadah yang mulia ini, yang sudah digagas oleh panitia untuk mengadakan MTQ ke-7, yang tujuannya adalah untuk mendidik, mencetak kader generasi penerus Islam di masa yang akan datang. Salawat dan salam marilah sama-sama lé geutanyoe tahaturkan kepada seorang baginda Rasul revolusi Islam yang telah mereshuffle akhlak manusia dari akhlak yang hana jroh, dari akhlak mazmumah menjadi kepada akhlak mazmumah, dari hidup akhlak jahiliyah berubah menjadi akhlak Islamiyah. Itu semua berkat perjuangan dan dedikasi seorang nabi pilihan, yakni Nabi lôn, yaitu Nabi Muhammad, Nabi droeneuh, Nabi geutanyoe ban-ban. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Dan meulakée saboh masa mi meutuwah adoe aduen nyang lôn tuan peumulia, geutanyoe bersama dengan Nabi di yaumil qiyamah dalam surganya, bertemu kita dengan baginda, bisa kita cium tangannya, bisa kita dekat memeluk tubuhnya, karena hari ini kita sedang berada untuk membangkitkan syiar Islam khusus di Gampông Babah Lueng yang mulia. Salawat dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian, kepada para alim ulama, mutaqaddimin dan mutaakhirin yang muktabar kedua-duanya. Yang lôn tuan peumulia, kepada ketua panitia, yang selanjutnya kepada Teungku Geuchik ataupun yang mewakili. Bunoe geupeugah lé Pak Mukim, Pak Geuchik meuhalangan. Woe gampông. Nyang lôn tuan peumulia Pak Mukim, bak geupeugah bunoe Abi Marjuki bak geuduek, nyoe hana teupeu peugah, rupa jih le geuék geuhnyan teungku peuceuramah saboh ateueh ié. Luar biasa, jareueng-jareueng tateumé mukim nyang seumangat lagée nyoe. Nyang lôn tuan peumulia, Teungku Imum Syik, Teungku aparatur gampông, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang ka meusapat di gampông nyang mulia nyoe. Nyang lôn tuan peumulia, Teungku Marzuki, gurée ulôn tuan, watée lôn beuet di dayah Nasrul Muta'allimin di Nisa. Walaupun malam nyoe meuti Teungku Mulyanda geuhôi ulôn tuan ustaz, meuhi keudeh awak Jakarta kami. Awak Jakarta pajan teugohlom taék keunoe. Neu-eu dari likot peci bereh. Watée ék keunoe ka itam. Nyang na deuh toe igoe. Ustaz, kareuna tinggai Lhokseumawe. Padahai mi neupatéh, lôn meukawen u Kubu Teungku. Ma Kubu Teungku kan bak teumpat ureueng inong lôn watée jak kuliah jameun meupok ngon bui. Ma peue cerita tu. Óh lheueh nyan lom gampông asli lôn di Nisam. Nisam gampông teungoh. Óh lheueh nyan lôn jak beuet jameun di dayah Darul Qiraah, óh lheueh nyan lanjut di dayah Nasrul Muta'allimin, teurakhir barô lôn jak keudeh u Cut Trueng. Jadi tinggai jinoe di Lhokseumawe, lôn peudong dayah nan dayah ulôn tuan, dayah Ma'had An-Nahlah. Jadi posisinya di Batu Pat atau di Muara Satu, sehingga kareuna i Lhokseumawe geuhôi teuk ustaz. Di bèk iya nyoe ureueng gampông, woe keunoe gampông, yaitu satu kita kecamatan Kuta Makmur. Nyang lôn tuan peumulia, kepada seluruh para panitia, nyoe tapeugah bacut, karena ka meucukôp bunoe mungkin. Nyoe nyang ureueng nyoe peubuet mi hana meusapeue bilong. Lôn deungoe bunoe padum beh anggaran dari gampông ku dusun. Tuha peuet ku dusun nyoe. Padum beh anggaran? 20. 18. Ilôn mi lôn peugöt acara MTQ di dayah. Nyang ikot aneuk dayah. Abéh péng 50 juta, han sép. Keu dewan hakim hana meurumpok, kareuna nyang duek dewan hakim droe teuh. Keu MC, keu panitia, keu makanan suah tamita bak ureueng, meunyoe 18 juta barô takhém nyan, kon MTQ. Jadi bèk neubayang-bayangkan ureueng nyoe geucok péng nyan, pikiran-pikiran tanyoe tinggai gampông. Jinoe akun TikTok ka na meuboh sapo, han jeuet lé meugampông pikiran. Bèk ilée nyang muda-muda, nyang tuha igoe tinggai dua aneuk, akun TikTok peuet boh. Abéh buleuen Ramadhan, barô tamong uroe raya, kon takbir hari raya Aidil Fitri pucit. Buka TikTok watée suboh live. Sigohlom seumayang uroe raya, peue geupeugöt? Bahasa, masya Allah. Halo, guys. Oh, ta-eu ôk ka putéh. Igoe tinggai dua aneuk. Cuco na meu-15 kah, bak HP, "Halo, guys." Tanyoe ka maju, kana ka canggih media dan era globalisasi, jangan sampai pikiran tanyoe juga primitif ataupun terisolir. Uroe nyoe mi neupatéh, lôn tuan mungkin dari nyang geuceurita lé Teungku Mulyanda bunoe hana seubeurapa. Dan panitia bèk yo neuh, ureueng kheun lagèe nyan dari jameun keunan. Nyan anggap ju keuturonan Abu Lahab. Tapi lôn yakin, nyan hana gampông nyoe, gampông laén idéh. Hinoe alhamdulillah, paleng na sidroe, dua, lhèe, peuet, 'oh na peusapat le cit. Nyoe beukompak mi. Na saboh daerah hana lôn peugah teumpat. Uroe nyoe aneuk miet sibuk deungon gadgetnya, sibuk deungon dunianya. Watèe malam-malam Ramadhan, i gob ibeuet tadarus di masjid. Mereka ke mana? Singgah ke warung kopi. Peue atra ipeugöt? Imeu'en judi, imeu'en chip, imeu'en, bahkan ada di antara mereka yang terjebak dalam prostitusi online. Kiban Teungku nyan, bukan secara langsung, tapi na kadangkala aneuk-aneuk muda yang masuk dalam dunia tersebut, di video call dengan lawan jenis tanpa berbusana. Itu sudah marak terjadi di kalangan kita. Neubayangkan, nyang seandai jih MTQ, MTQ lagèe nyoe gadôh, berapa banyak mereka yang terjebak ke dalamnya. Gohlom tapeugah padum thon nyang ka likot meuthon pih, padum buleuen nyang ka likot, sebelum pemilu itu diadakan, adanya anak-anak yang terjebak dalam komunitas begal-begalan, aneuk miet nyang imat parang dihayeuk bak binéh jalan, itu semua mampu diberantas. Bagaimana caranya? Deungon na MTQ lagèe nyoe. Ibaca Quran nyang dara bunoe nyang beuet keunan. Keunan nyang beuet phon mi na. Na neudeungoe nyang beuet phon bunoe? Kana calon linto, eh? Kon keu lôn, bak yön, kon keu lôn. Ilôn kana peurumoh, bak yön. Aneuk kana dua boh. Man Teungku ka dum na reuncana tamat? Han. Keujeuet Teungku, saboh mantong sakét ulèe kuikèe. Kon nyan, tapi ureueng dayah yang memang mendapatkan istri idaman itu akan setia menjadi kenyataan. Jadi nyang peureulèe peugah meulagèe beuet bunoe, ureueng beuet bunoe, ya kan? Nyan meunyo takalon, 'oh lheueh meukawen adak dikeudeh hana itagun bu kan? Hana irah bajèe, imusu-musu keudroe bak binéh mon, jeuet cit keu lakoe. Nyan ban tapeugah meunoe na reuncana peutinggi jeulamèe. Inoe gampông Babah Along padum jeulamèe mi? 20. Aneuk dara Babah Along 20 manyam. Sinyal HP hana 20 manyam. Ladôm keu meunan mi, teubiet u luwa, keureuja bak keuseuhatan bajèe putéh. Ikah dara padum, lôn Teungku 25. Rot deh bajèe PDH, PNS, lôn Teungku geupeugah lé mak 30. Tinggai Babah Along, hana sinyal, 30. Lheueh meukawen, ci tagun bu dara, itagun bu irong, jikeulontong. 30 manyam. Bèk meuhai-meuhai jeulamèe. Leubeh-leubeh lagèe Teungku panitia, Teungku Mulyanda, seumeubeuet keudeh u Medan, Teungku Taufik, atau Teungku-teungku laén, trok u rumoh ureueng droeneuh mi meutuwah, jak lamar aneuk ureueng droeneuh, bèk manyang-manyang jeulamèe. Dua-dua manyam tulak ju lé hana peue. Seunang that panitia agam. Keujeuet Teungku beumurah jeulamèe, ureueng agam le politik, ureueng agam gampông laén. Meunyoe neupeutinggi jeulamèe 20, 25, nyan lheueh kawen singoh, meureumpok ngon peurumoh. Dek, engkaulah bulan, engkaulah bintang, engkaulah motokrok seumpongku, Dek. Engkau bidadariku, Dek. Pakon, Bang? Lôn kok bahagia ku meunikah ngon gata. Ujong buet nan teupeue mi, bimutang jeulamèe riat. Keupeue, Bang? Modal, modal, modal. Tanyoe barô lheueh meunikah abéh keu pesta kop le. Jinoe kiban tapeugöt useuha saboh supaya udép tanyoe beurlangsong mangat aman. Ka jeuet cit keu modal padum, Bang, mandum aju, Dek. Pajan neubayeue, Bang? Gohlom béh kalimat pajan neubayeue geujaweueb lé lakoe, kiamat, Dek. Nyang khem-khem peungalaman mandum. Beukah woe lom maksud mi meutuwah, dengan adanya MTQ ini, lagèe geupeugah lé Pak Mukim bunoe, mampu meminimalisir budaya-budaya westernisasi, mampu ipeugah hal-hal nyang brok di teungoh masyarakat mampu dipeugah dok. Kesibukan aneuk miet uroe nyoe deungon gadgetnya, deungon pat ia iduek ngon HP, kadangkala orang tuanya tidak dikenal. Dengan adanya MTQ ini, mereka akan mampu mengenal agama kembali. Lôn peugah cerita bacut jeuet, jeuet mi meutuah. Peserta apa ni? Nyang likot ha mungken. Umu 50 sapo. Na jak peserta na nyang ikeue nyoe. Malam nyoe Teungku Taufik, jinoe barô hi ureueng hayeue. Jameun adoe meutuah lam blang gawak droe keuchik. Tiep uroe padé watée lôn jak u Dayah Catrueng padé jeuet kok sidroe, dibayangkan oleh mereka kawan-kawan kami. Lôn pike ureueng hayeue. Teungku Umar pernah tinggai di dayah kamoe jameun, asai musém keumeuko taloe blang tanyoe tamangkot. Orang tua saya kegiatannya koh ôk. Teungku Taufik dikenal dengan aneuk Apadin koh ôk. Dulu saat sekolah, suak lôn peubloe boh saôk u rumoh sikula nak na péng jajan. Kapan perubahan itu saya rasakan? Glah lhée SMA, enteuk barô tacerita masalah jak beuet. Glah lhée SMA adoe meutuah. Geubeudôh geuwoe bang lôn, Teungku Ali Imran. Geupeurunoe lôn untuk ikot MTQ. Sehingga lôn tuan ikot watée nyan thon 2010 di Sampoenim. Meurumpok juara lomba Syarhil Quran, 8 level ke tingkat provinsi. Saya belajar dengan sungguh-sungguh, di sana mendapat juara satu. Yang selanjutnya mi meutuah yang paling dipeugét sejarah dalam udeb lôn. Watée lôn woe meurumpok juara padum bulan setelahnya, saya dipanggil oleh pemerintah Kabupaten Aceh Utara saat diadakan Maulid Akbar, diberikan sebuah tiket umrah gratis. Watée nyan jareueng ureueng meuteumé jak umrah karena mantong jameun belum ada travel-travel yang seperti hari ini. Neubayangkan sidroe aneuk petani tinggai di Nisam. Bék ilée tapeugah untuk talakée jak umrah bak mak teuh. Honda itangen keu jak sikula hana ngon geubloe. Dumnan peudeh udeb. Bahkan abang-abang lôn tuan pernah geupeusapat boh u, boh u ikabi tupén tu peubloe. Geuculék asoe geupeubloe keudeh. Lebaran mereka menggunakan celana yang sudah digunakan berpuluh-puluh tahun. Tapi saboh masa dengan wab MTQ, Allah angkat harkat martabat. Ulôn tuan di antara 10 keluarga kandong. Lôn tuan aneuk keusikureueng. Dalam catatan sejarah, abang saya melanglang buana, abéh nanggroe geupet, abéh nanggroe geuwét, keudeh u Jakarta, u Jawa selalu. Tetapi kehendak Allah Taala, gohlom meusigoe pernah singgah u tanoh suci di kota Mekah. Watée nyan Allah memberikan kemudahan. Lôn tuan berangkat, teungoh lôn berada di dayah Catrueng. Lôn tuan berangkat untuk umrah. Saat saya berangkat untuk umrah, setiba di sana, rupanya saat kami pulang disampaikan oleh orang tua, semua keluarga menangis dalam kepiluan keharuan. Kenapa? Hana meuteubayang pih adoe meutuah. Kah leupah ka ék kapai, ka ék pesawat, melihat Ka'bah dengan mata sendiri karena berkat perjuangan pada MTQ. Nyoe tanyoe hal nyang penting, bak ujong buleuen 4 akan diadakan di kabupaten. Oleh nyan kita di Buloh ini sangat, di Kuta Makmur ini sangat bangga. Kenapa? Sangat banyak generasi-generasi kita yang bisa mengukir prestasinya di kancah nasional saban lagée di Nisam. Untuk kategori Syarhil Quran, Buloh ngon Nisam, Kuta Makmur ngon Kecamatan Nisam itu dikenal oleh pihak nasional. Man meunyoe hana uroe nyoe MTQ geusatok lé ureuëng-ureuëng nyang woe dari dayah. Malam nyoe lôn beurangkat, di Kecamatan Nisam juga sedang diadakan MTQ lagée ureuëng droe. Tapi hinoe ka seuleusoe. Dan ini bukan berbicara kecamatan. Gampông Babah Lueng. Watée geutelepon lé Ustazah Fitri nyoe, Ustaz na ceuramah. Patôt bak acara penutupan MTQ. Teuingat latih lôn hana lôn peugah bak gobnyan. Ituri MTQ ureuëng Babah Lueng. Rupajih ban troh teukeunong keu ituri mewah luar biasa. Oleh nyan panggong lagée nyoe kenyang Pak Hamzah karab hi lagée panggong tanyoe. Panggong sekaliber tingkat Kota Lhokseumawe. Berikan tepuk tangan ke panitia lé. Nyoe mi kon panitia peugah, lôn peugah neupatéh. Neupatéh han? Lôn tuan sebagai Dewan Hakim MTQ tingkat provinsi. Thon nyang ka likot dan insya Allah thon nyoe tameulakée beuteupiléh lom. Oleh nyan peulatik di tingkat kota dan kabupaten, tidak hanya Kota Lhokseumawe Aceh Utara, Keubireuen, Aceh Timur dan segala macam. Oleh nyan saat ada MTQ nanti kami akan dipanggil sebagai Dewan Hakim kembali. Malam nyoe lôn peugah bukan rekayasa. Sekaliber tingkat kecamatan saja belum tentu mampu mewujudkan seperti yang sudah digagas oleh panitia nyang na di Gampông Babah Lueng MTQ ketujoh nyoe. Nyoe kon rekayasa, kon manipulasi, dan lagée geupeugah lé Teungku Mulia Dabunoe, watée di rumoh hana peugah masalah bahan ceuramah Quatra, masalah gobnyan jak beuet dan tinggai bak dayah Abi Fahmi di Medan. Weuek lôn tuan, lôn deungoe na oknum tameulakée beubeurobah. Jangan pesimis, jangan sinis, karena buet nyoe buet hék that-that. Diadakan sebuah MTQ tingkat kecamatan nan teudong beh péng nyoe. Tingkat kecamatan di Lhokseumawe kecamatan. Lheueh nyan pamukim acara i dalam. I dalam ka i luwa lagée nyoe. I dalam beh péng 80 juta. I dalam. Acara 4 malam atau 5 malam. Tanyoe i luwa 18 juta. Ma uroe nyoe kon tuwah geucok péng-péng jeulamé geuboh keunoe. Atau nyan tuwah pareksa nyan. Kak-kak nyang na tunangan, nyang na meucin tunangan kadong ka abéh boh nyoe. Walam bak asal mula, mari kita jadikan syiar ini sebagai agenda rutin. Na siap panitia untuk thon ukeue beuna lom. Ha. Nyang malam nyoe hadir keunoe mi geutampaikan lé panitia, Ustazah Fitri, "Ustaz, nyoe bak kamoe seudeukah hana le." Neutem jak, Ustaz. Lôn peugah kon meunan. 12 thon lôn ceuramah tieb suboh bak GPS SMS hana seudeukah mi meutuwah. Dari Tapot dari hideh poh 4 suboh, keudeh u Lhokseumawe, hana seudeukah, hana imbalan, tidak ada apa-apa. Itulah bentuk ujian bagi kamoe-kamoe nyang kana ileumé untuk membagikan kepada seluruh masyarakat awam. Hana mengharap imbalan, tidak mengharap apa yang diberi oleh panitia, dan meunyoe memang minim anggaran, lôn tuan pernah lôn dakwah keudeh Banda Aceh, 500 ribée jok Pak Mukim. Meunyoe hana ikhlas, tajak. Tapi karena dilandasi dengan keikhlasan, Nabi hana pernah geulakée nomor rekening, geukirém nomor rekening bak Allah Taala. Ini berbicara keikhlasan. Apapun yang ada, semangat, kita punya semangat, berikan kontribusimu untuk Islam. Saboh masa mi hana kon lagée uroe nyoe, saboh masa Islam akan berdiri kadangkala. Ikut. Wahai pemuda-pemuda nyang na di gampông Babah Lueng, nyoe Islam ka peureulée keupada teunaga. Tanyoe nyang ureuëng nyang kana ilmu pengetahuan agama, berikan tenagamu untuk memajukan Islam. Kadangkala satu waktu Islam berkata, "Berikan hartamu," sumbangkan harta tanyoe. "Berikan tenagamu," korbankan tenagamu. "Berikan nyawamu sekalipun." Lé geutanyoe mi meutuwah beusiap takheun, "Lôn rela mati demi Islam agama yang kita cintai." Bagaimana yang sudah dilakukan oleh sahabat kita, saudara kita di Palestina, mereka bukan untuk mensyiarkan Islam, tetapi mempertahankan akidahnya, walaupun dalam hari raya berkumandang takbir, mereka menyikapi hadirnya dentuman senjata. Dan nyang hana trok bak level nyan, lagée uroe nyoe, ka item peubuet lé ureuëng nyoe. Ureuëng woe dayah lôn patéh kiban ikhlas. Tanyoe pun tameuseudeukah beuikhlas untuk acara MTQ. Nyoe na lakée péng dari ureuëng gampông, Pak Dusun. Na lakée bak jamaah. Na tarék panitia? Na. Seikhlas hati. Bék seikhlas hati, tuléh ju bék nyang galak. Ladôm mi meutuwah. Ureuëng syik, watée geujok aneuëk u dayah, nyan cukôp meutitui. Geulakée péng minyeuk 5.000 lé teungku. Nyang geujak bak rumoh teungku geutilak ija pinggan. "Oh, teungku, kamoe donya droeneuh. Ka peureulée keu péng." I teungku kan peureulée geuboh minyeuk lampu. Nyang watée geudidik aneuëk tanyoe, ubé-bé noe ikot-ikot MTQ nyoe. 10 droe, 10 macam pikeran. Ha, teungoh geuteumeubeuet lagoe nyoe. Geujak teungku. Alif teubaré a, teungoh geupeuhijab sagoe. Iturak di likot. "Teungku!" Iji poh lom. Ka geujak keudeh u likot. Teungoh geupeudamé habéh ka manyang. Ikheun masa goe jih, "Teungku!" Iji jutok punggong lôn ngon purée. Ka saboh. Geujak sagoe jih geupeudamé, hai bék ka karu ka beuet laju. Imeusu bak sagoe, "Teungku, ilôn hai kujak beuet lé inoe keu jeuet, iji tiep malam igeutie boh lôn." Na aneuk inong sidroe nyang ubit, mantong TK, ikheun bak ustazah, bak teungku, "Teungku, ilôn sakét ék lôn." "Jadi kiban?" "Nak peungon." "Hok WC?" "Peungon beudôh teungku, peungon WC." Trok keudeh u WC, bék neutôp pintoe. Aneuk miet nyan buka puasa, pajoh jengkol. Hai bi tôp pintoe, teungku geudong ikeue pintoe. Teuingat nyoe maté keupuhan malam nyoe. Ôk geukeureuténg teupat keudroe kareuna bék ék aneuk nyan. Tabeudôh tanyoe tapeugah, bék neucok SPP, bék neulakée péng bak aneuk lôn, hana upaya untuk jok aneuk beumalem. Han mungken mi meutuwah, kuah beuleumak, u bék beukah. Jadi meunyoe peureulée kiban, uleue beumaté, ranting bék patah, nyan hai jak buet. Beuhanco ranting ju. Péng-péng beuhabéh. Artinya hari ini, suah jok kontribusi keu agama. Beuikhlas. Na ladôm ureuëng ikhlas bak abah mantong. Geujok sumbangan 100 ribée lam buleuen puasa keunoe meuseujid. Peugah pengumuman lé panitia. Pengumuman, pengumuman. Na seudeukah dari hamba Allah, 100 ribée, sekian. Assalamualaikum. Hana mangat até geuh, geubeudôh geubeureumpok ngon panitia, "Teungku, keunoe ilée. Keujeuet, pajan an nan kée meugantoe keu hamba Allah." Jadi kiban ulang pengumuman, han péng kujok ulang. I panitia taraweh, bék hana mangat, ulang pengumuman, pengumuman, pengumuman. Seudeukah malam baroe dari Teungku Abdul Maun bin Brandy. Sekian, assalamualaikum. Geubeudôh geujak lom. Teungku Abdul Maun bin Brandy gampông nyoe peuet droe ureuëng. Boh bak uram putra Haji. Neuteu'oh cara kheun. Geupeurunoe panitia, i teungoh jeuem geupeurunoe. Haji lam reukong, Haji. Huruf halak. I panitia kalon agak beda bacut teungku nyoe. Sang nyoe kon dari bumoe lahé, dari astronot ini. Ulang pengumuman, pengumuman, pengumuman. 100 ribée seudeukah malam phon Ramadan dari Teungku Haji Abdul Maun bin Brandy. Malam ka malam 29. Mantong pengumuman ngon nan geuh nyan. Geubeudôh geubeurangkat lom, "Hai Teungku, ka beutôi. Nan lôn ka beutôi Teungku Haji Abdul Maun bin Brandy, tapi kan na lôn jak kuliah 4 thon S1, S.Pd., S2, 2 thon cum laude. Dan jak kuliah nyan pakai péng madroe ku, kon péng madroe ni. Boh bak ujong, S.Pd., M.Pd." Ulang pengumuman panitia malam 29. Dari malam phon sampai malam 29, hana bla-bla nan geuh nyan. Beudôh panitia pengumuman, pengumuman. Seudeukah malam phon 100 ribée dari Teungku Haji Abdul Maun bin Brandy, S.Pd., M.Pd., ureuëng jih agak pungo bacut. 100 ribée péng, sibuleuen peugah pengumuman, ham ringgit. Nyan lheueh jok meuseudeukah keunoe meuseujid, ék geumé bu meuseu buka puasa. Saboh keureutak 20 boh. Trok keunoe meuseujid, jok bak panitia. Óh lheueh kalon na ureuëng laén. Watée meurumpok ngon ureuëng laén geukheun, "Iro keuh bu padum boh?" "Ilôn 15 boh." "Gét gob lah, 20." Putra teumon, "Ilôn manok potong." "Manok potong. Manok gampông lah." Taré ureuëng pajoh bu buka puasa nam sireutoh droe, mandum teupeu ayam khauri. Bak abah beuikhlas. Watée geuwoe meurumpok ngon lumo, "Lumo, lôn na keumeuseudeukah bu 100 boh u meuseujid." Abéh ureuëng jiteupeue bahwa gobnyan geumeuseudeukah. Na ikhlas mi? Hana. Persis lagée meulintée ban kawen. Meunyoe keu mak tuan, oh, po tallah, meuisaka leupah. Kiban keuadaan aneuk meutuwah? Alhamdulillah. Al-Fatihah, waladdallin, alif ba ta sa göt that mak. Peungalaman teungku nyoe, nyoe meunyoe keu mak tuan meukhot-khot. Imak tuan abah pet-pet bacut. Rata rumoh ka peugah cuda. Meulintèe lôn malém mi. Lagèe Teungku Taufik ceuramah. Nyan, lam siribèe na sabok meulintèe geuh nyan. Le malém mamèh geuh lom. Abéh meugak meulintèe gobnyan malém ban saboh gampông babah lueng. Meusi uroe geuundang teuh lé Abi Mumcik untuk azan Jumat. Sigoe singoh, sigoe singoh ka uroe Jumat, azan. Yah tuan kareuna geuteupeue meulintèe geuazan, poh 8 meutipék u meuseujid. I meulintèe pakèk bajèe jubah warna putéh. Óh lheueh nyan geucok surban geuputa, geujak geuazan. Watèe trok keunan bak kalon yah tuan teuduek nikah barô lhèe uroe meukhot-khot tuboh. Trok keunan, teutrok jatah azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Yah tuan ureueng hana teungab. Sari ureueng geucukèe. Hai, meulintèe kèe azan. Ilôn lagèe nyang meulintèe, ipuwoe su mantong hana ipuwoe eungkôt jeuet cit, hek seunang udép. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Dari saf phôn meupancet keunoe saf likôt. Keujeuet meulintèe malém. Geubeudôh kareuna ureueng beuhe bacut geumaju lom. Ka biasa meukat di keudè ureueng beuhe bacut. Jamaah, silap. Silap meulintèe lôn, biasa bak Islamic Center, bak Masjid Agung Baiturrahim iazan, bak Masjid Kecamatan Al-Muhiyah, silap, ada di kota-kota besar. Nyan ban peugah, tarék hadis lom, al-insan mahallul khata wan nisyan. Manusia nyoe teumpat salah dan lupa, wajar meulintèe lôn salah. Singoh, uroe nyoe, uroe Jumat, wajar, singoh na ureueng meuninggai. Ka jeuet cit meulintèe droeneuh silap. Singoh ci udôh imum bak seumayang jeunazah. Beudôh geujak teuk cukôp awai. Trok keudè geukheun lagèe Syekh Sulai, "Sawu sufufakum." Ureueng ka tahu, ka tahu deungoe. Malém meulintèe ka Ramlah. Watèe geuteukeubit, "Allahu Akbar!" Lagèe di Arab. Allahu Akbar keudua, plok geurukuk lagèe nyan. Yah tuan, muka padahai warna putéh, itam sukla. Ma tuan, dureuh lé geutiek sikrek-krek. Keujeuet meulintèe malém sira geujak geuwoe ju, kupike malém rupa jih ceurapée cit lagèe. Lagèe nyan tidak akan terbentuk, tidak ada keikhlasan dalam kehidupan geutanyoe. Uroe nyoe peureulèe dibantu syiar-syiar agama, deungon nyoe lah akan lahé generasi pemuda Islam di masa yang akan datang. Mi meutuwah, dua uroe teuk meunyoe jeuet keu geuchik aneuk miet nyang pernah ék ateueh panggong MTQ nyoe, iteu'oh peugah masalah bah agama. Bèk sampai watèe ék ateueh panggong, yaitu adalah, yaitu adalah, yaitu adalah. Óh lheueh nyan penghormatan nyang na jih dua krèe sagai. Ma'asyiral muslimin, muslimin wa ma'asyiral. Sampai habéh ceramah. Keujeuet dulu tidak pernah dididik di tempat panggung yang mulia ini. Dan ini perlu dilaksanakan. Yang selanjutnya, mi meutuwah, uroe nyoe cukup le aneuk-aneuk miet, karena tidak lagi tersentuh jiwanya dengan Al-Quran, tidak tersentuh jiwanya dengan kalam Tuhan, tidak tersentuh jiwanya dengan agama. Mereka memilih jalan sendiri, bahkan mengabaikan urgensitas untuk berbakti kepada orang tuanya. Nyoe inoe malam traweh na peunoh meuseujid ureueng seumayang? Tamé. Padum boh saf? Nyoe puasa ukeue keunoe seumayang, keunoe seumayang malém. Ladôm mi malam phôn. Ureueng peunoh trok luwa meuseujid, keujeuet peureulèe peuleumah haleukom barô. Ya agam-agam, ija krông barô BHS. Ék malam keulimong sagai, malam keunam mulai kureueng, malam 20 Teungku Imum ngon bileue umu 80 thôn. As-salatu tarawih. Teuingat ureueng di rumoh, nyoe peue teungku, peue ureueng nyang kheun bileue taraweh ataupun jeunazah beudôh. Ladôm miwa-miwa geuseumayang taraweh, geupiléh-piléh Teungku Imum. Nyoe kalon, malam nyoe jadwal Teungku Maulianda. Gobnyan tajam bacut, geujak u meunasah, geujak u meuseujid. Nyan Miwa Mina ngon Miwa Romla, toe-toe rumoh, geumupakat dua geuh. Malam nyoe tajak. Keujeuet Teungku Maulianda tajam. Beudôh beurangkat u meuseujid. Rupa jih 'oh trok keunoe, Teungku Maulianda ka geusuwah balek keudéh u Medan. Igantoe lé tim safari. Tim safari Ramadhan, hafai Quran 30 ju. Teukeubi phon siminét. Miwa Romlah, Miwa Mina geutueng seumayang, geudeungoe teukeubi. Allahu Akbar. Lateng, laén that imum malam nyoe. Ka keuh geubeudôh geutueng seumayang, geujak geuseumayang. Begitu geuseumayang Fatihah nyang keu lagée kari nyang dara bunoe. Bismillahirrahmanirrahim. Na reunék ujong. Lam até jeumaáh nyoe poh 12 tawoe. Rakaat phon geubaca ayat hana tanggong-tanggong. Surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Jamaah agam, limong boh ayat meunoe cara deuh. Ayat keu-ôn keudua meunoe cara deuh. Óh lheueh nyan, kai teungoh jeuem hana lé-lé. Imiwa likot lateng bit-bit teuboh Teungku Imum. Abéh geubaca surah Al-Baqarah, geurukuk. Lheueh geurukuk, beudôh rakaat keudua, Yasin. Lam até makmum bunoe, Miwa Romlah ngon Miwa Mina, ikeue lateng bit-bit paléng Teungku Imum. Hana utak geuh nyan. Ka geuteupeue boh rom-rom bunoe seupôt hana tapajoh lom. Nyoe poh 5 suboh tawoe. Pajan mangat lom boh rom-rom, kon ka basi mandum. Dua rakaat lheueh geuseumayang, geubeudôh geuputa keue. Hana jadeh lé, hai takarat meunyanyi. Beudôh! Malam singoh meugeujak teuk keudeh meuseujid Keudè Buloh. Ban trok keudeh meuseujid Keudè Buloh, geukheun, "Nyoe malam nyoe bèk tajak meuseujid droe teuh. Keujeuet meuseujid droe teuh." Kareuna meuseujid droe teuh, ureueng dong imum lambat-lambat. Malam singoh tajak meuseujid keucamatan. Geubeudôh geujak keudeh meuseujid keucamatan, Masjid Al-Muhiyah. Ban trok keudeh geuteukeubi, Allahu Akbar. Ban geudeungoe su imum, "Bismillahirrahmanirrahim." Lateng imum sot agoe. Rupa jih imum malam baroe safari nyoe, malam singoh jadual ideh. Ingat lateng peue hana imum laén hinoe kuta makmu nyoe. Lheueh seumayang dua rakaat geukheun, "Hai Teungku Imum, bèk lambat-lambat that, di kamoe ka tuha hai meudong lé. Neubaca surah-surah At-Takasur mantong." Beudôh Teungku Imum ka na malèe geuh. Na ureueng tegur, takot geudeun ôk lé Miwa teuk. Geubeudôh geurombak teuk. Dari ayat nyang paleng panyang geurobah keu ayat paleng tu'ét. Geubaca ju mandum rakaat reuncana baca surah Al-Kausar. Watèe geubaca, beh ayat waladdallin, phon kon dari Fatihah geurombak. Bunoe saboh-saboh nafah, jinoe mandum sampai beh Fatihah saboh nafah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu, sampai waladdallin. Ha, mari teuôt. Aneuk miet teuôt, "Pak Imam, Ku Imum." Lagèe elekto laju. Lagèe simpatisan laju. Beutajam. Beudôh Teungku Imum geubaca teuk surah Al-Kausar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna tuwoe. Ka biasa murajaah ayat panyang, tuwoe keu ayat paneuk. 5 minét. Inna. Inna. Aneuk miet likot hai pike sambông. Inna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ikhlas seumayang tarawih nyan, Mi? Na ikhlas seumayang tarawih lagèe nyan? Nyan ya ubak-ubak kakén pakon pengalaman keu mandum ya. Ulôn jinoe seumayang tarawih na seumayang kilat kana. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Min. Woe lom bak sot beu-ikhlas di jalan agama. Ukeue akan lôn tanyong, apalagi ini termasuk dalam wilayah. Tanyoe saboh mukim, Pak Mukim. Lôn tuan di Kubu Teungku, iwoe dalam mukim Beureukha. Artinya, saya juga akan menanyakan kembali bagaimana perkembangan terhadap MTQ yang na di Gampông Babah Lôn, karena ini merupakan beban moral bagi kami yang merupakan praktisi di dunia MTQ. Meunyoe teukeudi hana, bèk sampai malèe ureueng droeneuh. Ibeudôh aneuk-aneuk muda nyoe, icok lé ureueng laén, dipakai di gampông gob, dipakai di daerah gob, sehingga meninggalkan kampungnya, idada, ilambaikan tangan. Keujeuet han item woe lé gampông, karena i gampông jameun geutudoh. Watèe peugöt MTQ geupeugah jih cok péng MTQ. Watèe peugöt MTQ peugah jih korupsi. Watèe peugöt MTQ peugah ibagi péng sabe-sabe keu droe-droe. Sehingga lé meukawen tayue woe gampông, tapeusiju han item woe lé karena ada yang tergores di hatinya. Nyoe uroe nyoe ureueng-ureueng nyang ka jak beuet di Gampông Babah Lueng, bèk sampai mereka melihat bunga di tempat lain, memilih untuk berkeluarga di sana. Gohlom bé masa bulan madu, langsung berniat untuk mendirikan rumah di tempat lain. Keujeuet i gampông han geutueng, i gampông han geuteurimong, sehingga orang yang berbobot akan keluar, tinggai teuk ureueng-ureueng nyang hana meuho tunong barôh di gampông, sehingga gampông ini akan terpecah. Nyoe mi mandum malam nyoe geusaksikan lé malaikat, kon peureulèe beugeudeungoe lé Pak Mukim. Ék na seupakat neupeugöt MTQ lam ukeue, jaweueb. Bèk wakah-wakah peserta jigalak hadiah. Umi hai likot, na seupakat peugöt MTQ lam ukeue? Na seupakat? Bèk yo lé panitia. Nyoe ka jeuet jak meunoe. Bèk lé meunoe. Ha. Mi meutuwah. Yang selanjutnya, mantong en deungoe lé. Ha, 5 minit teuk. Fungsi daripada MTQ ini adalah mendidik seseorang menjadi pribadi yang bertakwa, yang taat mengenal agama. Uroe nyoe mi cukup le aneuk-aneuk, jangankan guru, orang tuanya tidak lagi mereka kenal. Neupatéh mi? Le aneuk uroe nyoe nyang ka hana lé diboh yuem ureueng syiek nyoe bukon? Cara untuk berantas hal tersebut, galakkan mereka dengan agama. Nyoe malam nyoe, ngon wab na agama lagèe nyoe, sehingga kita terpikat untuk tajak u dayah. Hana tapeuturi MTQ, hana tapeuturi dunia agama uroe nyoe, tem jak u dayah. Bèk ilèe tapeugah dayah, tayue jak u dayah, ideungoe kalimat dayah alergi. Nyoe peureulèe neurah di pikeran ureueng droen mandum. Malam nyoe nyang neu-eu neukalon, Teungku Taufik yang berasal dari Nisa, yang dulu tidak dikenal oleh manusia, tidak dikenal oleh masyarakat, tapi uroe nyoe mi meutuwah, rab jeuet-jeuet media nama kami disebutkan. Uroe raya Aidil Fitri baroe lôn khutbah Jumat keudeh u Kuala Idi Aceh Timu. 3 thon geupreh jadwal ulôn tuan. Di mana perjumpaan kami? Kon karena geuturi, tapi hanya di media sosial. Pakon nyoe mandum meurumpok na geujok u dayah jameun. Pernah lôn tuan 6 thon di dayah Darul Qiraah Abi Rusli. Óh lheueh nyan jak u dayah Nasrul Muta'alimin. Pernah lôn tuan ék beuet suboh bak Abi Marzuki bak gurèe lôn tuan. Yang selanjutnya lheueh tamat SMA 6 thon, glah tujoh geuintat keudeh u dayah Cetru. Siapa yang memberikan motivasi nyang cok lôn jok u dayah? Ayah ulôn tuan nyang paling berjasa untuk geuintat lôn u dayah. Bèk ilèe aneuk miet tanyoe mi, lôn sendiri pernah merasakan kiban jameun alergi ngon dayah. Watèe geukheun lé ayah, watèe geutanyong lé guru lôn, "Gata tamat SMA nyoe ho tajak?" "Oh, lôn Pak, lôn jak kuliah." Karena lôn kan meureumpok jeuet keu ketua OSIS 2 thon berturut-turut dan mendapatkan beasiswa bidik misi. Berangkat kuliah, itu cita-cita saya untuk kerja di sebuah instansi pemerintah. Uroe nyoe lheueh tamat SMA, beudôh lôn woe rumoh, geuduek bak pintoe rumoh. Sidroe ureuëng tuha, hantom geupeugah haba, tuboh geuitam, geumita raseuki lam blang geukoh ôk, hana pernah geulakée saboh permintaan. Watée lheueh tamat lôn di SMA, dan lôn ka glah tujok di Dayah Nasrul Muta'alimin, geukheun, "Neuk, lôn hana pernah kulakée sapeue bak kah." Nyoe ayah. Nyoe ka tamat SMA. Nyoe ayah. Kah kajak beuet. Bunoe seunang karena didukung oleh guru untuk berangkat kuliah. Tapi watée troh rumoh, berubah raut wajah ini menjadi kesedihan. Hana peureulée kapeugah alasannya. Kuteupeue kah galak kajak kuliah. Kuteupeue kah idam-idamkan untuk mendapatkan titel S1 dan S2. Tapi kah aneuëk keusikureueng. Hana meusaboh aneuëk lôn nyang malém sampai trok 15 thon di dayah, 12 thon di dayah. Bak kah saboh harapan. Katem nyak beuh kajak u dayah. Hantom pernah geuklik mi. Hantom pernah geumo mi. Ureuëng nyang cukup teuga, nyang geuteupeue sai na salah tumbok ngon soh sagai. Tapi bak uroe nyan geukheun rhoi mata geuh. Kajak u dayah nyoe beuh. Lôn bungkôh mandum angan-angan. Lôn cok lôn peukeubah u sampéng. Lôn kheun, "Ayah, meunyoe nyan permintaan droeneuh ayah, pajan neuintat lôn?" Kabi watée neuk 3 buleuen. Kumita raseuki, 3 buleuen kawan-kawan nyang laén mereka sudah kuliah. Lôn tuan lôn jak ilikot honda abang untuk meukat telor gulung tiep beungoh bak saboh rumoh sikula SD. Geupeugah 3 buleuen neuk kapreh, Muharram kujok kah u dayah. Troh 3 buleuen, geupeusapat péng dari hasil panen padi. Óh lheueh nyan geukoh ôk, geucok péng, geuintat lôn keudeh u dayah cot trok. Watée geuintat geukheun, "Bék kaharab kusaweue neuk. Lôn ka tuha. Óh lheueh nyan kabeuet beumalém geuh. Insya Allah gata akan meuguna lôn ka seunang." Hana lôn teupeue tujuan pakon lôn geujok u dayah mi. Singkat cerita, saboh masa thon 2022, droeneuh nyan neuwoe bak Allah Taala. Watée nyan barô muphom jawaban. Rupa jih, almarhum ayah ulôn tuan mempersiapkan dirinya, mempersiapkan anaknya supaya ada di antara 10 anaknya bisa menjadi imam saat beliau meninggal dunia. Watée lheueh meuninggai gobnyan, peutreun jeunazah ukeue halaman dari Seumanoe lôn Seumanoe keudroe ngon keuluwarga. Óh lheueh nyan lôn peugafan keudroe ngon keuluwarga. Óh lheueh nyan dong imum geucok tuboh lôn geupeudong lé Teungku Imum Chik, lé Teungku Imum gampông, gata dong imum aneuëk meutuwah. Keujeuet Abi Imum Chik, nyoe keuh nyoe harapan gata geujok u dayah. Troh bak kubu, bak kubu lôn talkin keudroe. Nyoe keuh nyoe harapan gata geujok u dayah jameun, walaupun beliau tidak pernah meminta dan tidak banyak berbicara. Watée geuék beuet ngon Nabi, geuék beuet ngon gurée-gurée di dayah, di Masjid Al-Aqsa, beliau sangat senang menceritakan anaknya mengaji, jak beuet merantau di dayah Cot Trueng. Singkat cerita, mi meutuwah, karena lôn peuturot mandum peue nyang keuinginan ureuëng syik lôn lheueh meuninggai dunia, lôn tuan menyandang titel S1 thon 2019 dan meraih titel S2 thon 2023. Jadi jameun nyang tabayangkan nyoe meunyoe kujak beuet han meureumpok iéleumé donya, uroe nyoe ata nyan ka na bak tuboh lôn. Bukan ingin kebanggaan, tapi sebagaimana yang disampaikan dalam kitab Ihya Ulumuddin, seorang yang menjadi pakar dan tokoh harus mempublikasi ibadah agamanya supaya orang lain mengikuti bagaimana jejak mereka. Neupatéh aneuëk meunyoe neujok u dayah jikeubuet. Nyoe nyang buet nyoe lé nyoe ho jak. Nyang beutôi. U dayah hana masa depan na yo keuh? Bék yo. Teungku Taufik malam nyoe adoe meutuwah nyang dong dikeue kah. Ngon laén belum mampu mereka memiliki fasilitas hidup. Uroe nyoe lôn tuan Alhamdulillah, geujok lé Allah Taala ngon beureukat ileumèe dayah dari almarhum Allah yarham Abon di Gampông Teungoh, óh lheueh nyan ayah di Catru, moto leupah tabloe keudroe teuh. Takeulileng donya leupah keudroe teuh. Tawét-wét tadakwah dan mengenal dunia, kita bisa mendapatkan karena berkat ilmu pengetahuan agama. Tapula padé timoh naleueng. Bèk neuharap pula naleueng timoh padé. Maka ami meutuwah, melalui momentum MTQ ini, mari kita galakkan anak-anak kita terbuka peluang. Nyoe meunyoe hana kubeuet hanjeuet kupidato, meunyoe hana kubeuet hanjeuet kubaca tilawah, meunyoe hana kubeuet hanjeuet lôn ikut MTQ yang sebagaimana diprakarsai oleh panitia yang ada di Gampông Babah Lueng. Jadi bagaimana? Beurangkat jak u dayah. Lheueh malém i dayah, woe gampông, satok gampông, beujeuet keu gampông, sebagaimana tema yang ada pada baliho tersebut, yaitu gampông yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin. Amin ya rabbal alamin.